Asilamu ali ndi mzinda wa Mecca, Medina komanso mzikiti umenewu wa Aqsa. Amenewa ndi malo atatu opatulika kwambiri pakati pawo. Ku Mecca mwachitsanzo kumapezeka zinthu zambiri zokhuza Chisilamu. Mapiri a Marwa ndi Safa ali kumeneko. Asilamu amakhulupirira kuti Abrahamu amakhala konko. Madzi a Zamzam ali kumeneko. Komanso ku Mecca ndi kumene kumapezeka Kaaba. Ku Medina ndi kumene Prophet Muhammad amakhalako. Thupi lake linayikidwa komweko. Komanso kumeneko kuli mzikiti wakulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Mzikiti wa ku Medina unamangidwa pamene panayikidwa Prophet Muhammad, ndipo ndi mzikiti wakulu kwambiri kuposa mizikiti yonse pa dziko lapansi. Asilamu amakhulupirira kuti Prophet Muhammad asanapite ku Paradise anayenda ndi usiku kuchoka ku Mecca kupita ku Jerusalem, kumene anakapemphera pa mzikiti umenewu wa Aqsa. Apapa ndimangofuna kuwunikirani kufunika kwa malo atatu amenewa. Ku Mecca ndi kumene kumapezeka mapiri a Marwa ndi Safa. Abrahamu amakhala konko, madzi a Zamzam ali konko, komanso kumapezeka Kaaba. Zimenezi zonse zimene tachulazi ndi zinthu zofunikira kwambiri pakati pa Asilamu. Nakonso ku Medina ndi kumene Prophet Muhammad amakhala, amapemphera konko, thupi lake linayikidwa komweko, komanso pamene panayikidwa thupi lakepo panamangidwa mzikiti wakulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Asilamu amakhulupiriranso kuti Prophet Muhammad asanapite ku Paradise anakapemphera pa mzikiti umene wa Aqsa umene umapezeka ku Jerusalem. Akuti anayenda ndi usiku kuchoka ku Mecca kupita ku Jerusalem, kumene anakapemphera komaliza pa mzikiti wa Aqsa. Mukhoza kuona kuti mzikiti umene ndofunikira kwambiri pakati pa Asilamu. Ndiye zimene akuchita asilikali a Israeli omaliza Asilamu kuti asapemphere pa mzikiti umenewu chikumakhala ngati chitonzo. Ichitu ndi chifukwa chake Asilamu ena ayamba kuchita zinthu zachiwembu pokakamiza Israeli kuti walole kupemphera pa mzikitiwu. Magulu angapo a Chisilamu ayamba kale kumenyana ndi Israeli panopa. Pali dziko la Syria, Mapalestina, komanso gulu la Hezbollah. Magulu atatu onse amene ndatchula pano amapangidwa sponsor ndi dziko la Iran. In short, ndikhoza kunena kuti Iran ndi mdani number 1 wa dziko la Israeli. Mayiko amenewa amadana kwambiri ngati Nkhoswe ndi Mphaka. Ngakhale Iran simamenya direct kumenyana ndi dziko la Israeli, koma amagwiritsa ntchito magulu atatu amenewa: Syria, Hezbollah, komanso amachita sponsor Mapalestina kuti azichitira chiwembu Israeli. Tikudziwa kuti nkhondo ya pakati pa Mapalestina ndi Israeli inayamba 1948, komanso akhala kumenyana ndi magulu amene wandatchulawa kuyambira 1985. Kudererana kwa Iran ndi Israeli kunafika povuta kwambiri mu 2019 pamene mayiko awiriwa anayamba kuchitirana ziwembu zosiyanasiyana. Pa 2 May 2019 Israeli inaphulitsa sitima ya ku Iran imene inanyamula mafuta pa nyanja ya Red Sea. Pa 11 Oktoba Israeli inaphulitsanso sitima ya ku Iran imene inkadusa pa nyanja yomweyo. Mu 2020 akatswiri a ku Israeli anahaka makompyuta a boma la Iran ndi cholinga choti abe information. Pa 26 February 2021 asilikali a Iran anaphulitsa sitima ya ku Israeli pa nyanja ya Gulf of Oman. Patangotha 2 weeks zitachitika zimenezi, asilikali a Israeli anaphulitsa sitima ya ku Iran imene inkadusa pa nyanja ya Mediterranean. Patangotha masabata ena awiri, Iran inaphulitsanso sitima ya ku Israeli pa nyanja ya Arabian Sea. Pofika 6 April 2021 Israeli inaphulitsa sitima ya ku Iran pa nyanja ya Red Sea. After 1 week Iran inaphulitsa sitima ya ku Israeli ku dera la Fujairah m'dziko la United Arab Emirates. Patangotha miyezi 3 zitachitika zimenezi, Iran inaphulitsa sitima ya ku Israeli imene inkadusa pa nyanja ya Indian Ocean.
mukamvetsera bwinobwino mudzaona kuti mayiko amenewa amakhumbana kwambiri. Mukhoza kuona kuti wina akaphulitsa sitima yanzake, winanso akaphulitsa, wina akahaka kompyuta, wina akaphulitsa sitima. Imeneyi pa Chingerezi imatchedwa kuti tit for tat. Mayiko amenewa amakwirana mtima kwambiri. Udani umenewu wa Palestine ndi Israel komanso Irani ndi Israel ndi udani umene unayamba kalekale, ngakhale m'Baibulo ulimonso. Irani imanena poyera kunena kuti Israeli si dziko lovomerezeka, ndi dziko limene linakhazikitsidwa ndi atsamunda komanso linaba malo a Chisilamu. Nawonso Aisraeli amatiuza kunena kuti malo amene anatenga ku Palestina anali malo amakolo awo. Pamene patu ndi pamene pamabwera chipwirikiti, ndipo pali chinkulirano chimene chidzavute kutha kwake. Nkhani yayikulu imene anthu amene amayambana ndi nkhani yokhudza malo. Irani pamodzi ndi asilamu ena amanena kuti Israeli si dziko lovomerezeka, dziko limene linakhazikitsidwa ndi atsamunda komanso linaba malo awo. Israeli imatiuza nayo kuti malo amene anatenga ku Palestina ndi malo amakolo awo akalekale. Ndiye pamene pamakhala ngati pali kusagwirizana, ndi chifukwa chake pamabwera mikangano. Israeli ngati dziko linakhazikitsidwa pa 14 May 1948. Forget about the Bible and everything zimene timamva zokhudza dziko limeneli. Anthu ena amatiuza kuti dziko limeneli ndi lolonjezedwa ndi Mulungu. Takhala tikumva zimenezi kuyambira tili ana mpaka takula, kumatiuza kuti Israeli ndi dziko lolonjezedwa ndi Mulungu. Koma tinene zoona pano kunena kuti atsamunda ku Britain komanso America ndi amene anapanga create dziko lotchedwa Israeli pa tsiku la 14 May 1948. Anthu ena atu tikangonena chonchi amanena kuti ndifa Satana, sitikhulupirira Mulungu komanso tikutsutsana ndi Bible. But this is the truth I'm telling you. Kunalibe dziko lotchedwa Israeli kuyambira kalekale. Israeli inakhazikitsidwa pa 14 May 1948, ndipo amene anakhazikisa anali ma British komanso America. Kuyambira kalekale kumene kuja kunkatchedwa Kenani. Mukawerenga Bible pa Genesis 10 verse ya 4, makamaka pa Genesis 10 verse ya 14 osati ya 4, Deuteronomy 2 verse ya 23, komanso Yeremiah 45 I think verse ya 4. Mukawerenga mavesi amenewa amatiuza momveka bwino za Afilisiti. Mavesi amenewa anafotokozapo kunena kuti Afilisiti anachokera ku dera lina lotchedwa Kreti, ndipo anakhazikika ku Kenani, makamaka madera a Gaza, Ekron komanso Askaroni. Kalekalero anthu amene watu amatchedwa Afilisiti, koma lero amatchedwa kuti Mapalestina. Tikudziwa bwinobwino kunena kuti Kenani inalamulidwa ndi mafumu osiyanasiyana, ndipo ena mwa mafumu amenewa anali Magiriki. Iwowa ndi amene anasintha dzina la anthu amenewa kuchoka ku Philistines ndi kukhala Palestina. Baibulo limatiuza momveka bwino kunena kuti Afilisiti akhala kuthidwa ndi Maisraeli kwa nthawi yayitali. Mafumu 13 verse ya 16 komanso 1 Samuel 13 verse ya 19 amatiuza nkhani ya Samsoni komanso mene Afilisiti anaandira mzinda wa Yudeya. Nkhani zonsezi zimene zinalembedwa m'Baibulo zimangoonetseratu kunena kuti Afilisiti kumene kuja ndi kwawo, amakhala mbali ina komanso Maisraeli ankapezeka tsidya lina. Baibulo lomwelo limatiuza kuti Afilisiti atalamulira Yudeya kwa nthawi yayitali kunabwera Davide amene anagonjetsa Goliati ndi kuyamba kulamulira dera lonselo. Mu nthawi ya ulamuliro wa mfumu Davide, Kenani ankatchedwa kuti Land of Israel. Nditsimikize pano kunena kuti ndi nthawi yake imene ya mfumu Davide pamene Kenani anatchedwa Israel. Atachoka Davide kunabwera maufumu osiyanasiyana, ndipo Kenani sanatchedwenso Israel. Dera limene la Kenani linalamulidwa ndi mafumu ambiri. Mfumu ya ku Babyloni
Nebukadnezar analamulirapo Kenani. Ufumu wa Persia atu kapena kuti ufumu wa ku Irani, Aroma, Magiriki ngakhalenso Ottoman Empire onsewa analamulirapo Kenani, koma Kenani sanatchedwepo Israeli. Dziko limeneli linkatchedwa Palestina kapena Kenani pamene linkamudwa ndi mafumu amenewa. Zinthu zonse zinayamba kusintha itangotha World War I pamene dera limeneli linayamba kulamulidwa ndi ma British. Nkhondo itatha chaka cha 1918 ufumu wa Ottoman Empire umene unkalamulira derali unathetsedwa ndipo ma British ndi amene anatenga ulamuliro wa Kenani. Thereafter anayamba kuphwasula dziko limeneli pomapanga create maiko ambirimbiri. Mu Kenani munatuluka Lebanoni, Jordan, Syria, Israeli komanso Palestina. Amene anaphwasula dziko limeneli ndi kupanga maiko onsewa anali ma British. Zili ngati imene anachitira kunoko ku Southern Africa. Tinali dziko limodzi poyambirirapo, koma atsamunda atabwera anagawa South Africa, Malawi, Botswana, Zambia, Zimbabwe, Lesotho, Swaziland ngakhalinso Mozambique. Amene anachita zonsezi pogawa maboda amene ndikunena pano anali atsamunda. Ndi mmenenso anachitira ku Middle East, anaphwasula Kenani ndi kupanga maiko ambirimbiri. Mu nthawi imeneyi ku Kenani kunkakhala kwambiri Asilamu, kapena nene kuti majority population ya anthu akumeneko anali achisilamu. Ayuda ambiri ankakhala ku Europe, ndipo Britain ndi imene inayamba kusamusa ena mwa Ayuda amenewa nkumawatumiza ku Kenani. Timaona ngakhale panopa tili ndi Ayuda ambirimbiri amene akukhalabe ku Europe. Mwachitsanzo ku Ukraine tili ndi president wa Chiyuda Zelensky. Maiko ngati Britain, France, America alamulidwapo ndi atsogoleri a Chiyuda. Zimenezi zimangoperekera umboni wonena kuti Ayuda amenewa anakhalitsa ku Europe, ndipo chifukwa chake amakhala ndi mphamvu mpaka kumatenga ulamuliro kumeneko. Ndiye nthawi imeneyo Britain inkasamusa Ayuda amenewa nkumawatumiza ku Kenani. Pofika 1948 iwowa pamodzi ndi America ndi amene anapanga create dziko lotchedwa Israel on the world map, and dziko limeneli analikhazikitsa pakati pa Asilamu ku Palestina. Kuyambira nthawi imeneyo kudzafika pano Israeli yakhala kulanda malo a Mapalestina kuphatikizanso matauni awo akalekale monga ngati Gaza, Ekron komanso Askalon. Baibulo limatiuza momveka bwino kunena kuti Gaza ndi tauni ya Mapalestina kuyambira kalekale. Askalon ngakhalenso Ekron onsewa anali matauni a Afilisiti kapena kuti Mapalestina. Koma lerolo Israeli kumalanda ndi kumamangapo nyumba zawo. Mukawerenga Genesis 10 verse ya 14, Deuteronomy 2 verse ya 23, komanso Yeremiya 45 verse ya 4, akunena momveka bwino kunena kuti Afilisiti anachoka ku Kireti ndi kupita kukakhazikika kumeneko ku Palestina, kumene kuli ku Kenani. Mizinda imene anakhazikika kumeneko inali mizinda ya Gaza, Ekron komanso Askalon. Ndiye zikudabwitsa lero kuona kuti Israeli ikulanda mizinda imeneyi. Tikumva za ku Gaza kuchitika zipolowe zambiri pamene Israeli ikufuna kupitiriza kumamanga nyumba kumene kuti. Zimene zitu ndi zimene zikubweretsa chipwirikiti. Mukaona Irani ndi Israeli akuthibulana lero, mudziwiretu kuti nkhani yake si inayi, koma ndi imene yolimbirana malo ku Palestina.